Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Cristel at taga Sambales. Ngamsakbay nga intay ipatangatang dagiti kablaaw, kayat da kayo pa'y apagyamanan kakabsat, iti panangidanon nyo kada kami, maipapan iti sabali a YouTube channel nga agiap upload kadagiti drama tayo. Kayat may nga ipakaammo nga awan ti sabali ay YouTube account tayo no saan laeng ati Ferds Caballero YouTube channel nga isu ti agipat patangatang iti drama adagiti tugot iti danati biag. Manen agyaman kami kada kayo gagayam. Shout out kada Ma'am Paz kan Ma'am Marie dita Sizzling Cravers Eatery ti Baguio City. Anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alia Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon iti Bugnay Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Velasquez family, Haske family ti Germany kan ading ko ani Edna dito'y Saudi Arabia, kan kabarangayak dita Al-Alinaw Norte, Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Saudi Arabia. Corpus Tolentino family ti Rizal Santiago City. Anak ko ada Dayan, Ryan, kan Nicole, especially ti best friend ko dito'y Hong Kong ni Rizali Polido kan Maricel dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Gutierrez Bautista Lagmay kan Pascual family di Tamino Sikwan, Mantakdang San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. Makablaawan dagiti pamilyak iti naragsak a Paskwa kan naga
pagasat a baro atawan nang runa nila kay ko kan kabaranggayak dita Inabaan Sur, Rosario, La Union. From Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Shout out kada Jaime Rodriguez, Philip John Tablit, William Bolosan Sr. kan Ana Jean Gaho. Alejo Mundo Kobe, Taberna, Terrenal, Bulda, Vallejos kan Claveria family ti Tangadan, San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Shout out pa'y kada Maribel Gawan, Vimelda Gapultos, Arwin Marayag kan Lydia Yao China Mix Vlog. Intay nga ro doon ituloy abasaan ti surat ni Cristel. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot ten dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti padas ama ipatpatangatang. Maisaak nga avid listener ti YouTube channel yumanang. Agraman ti amak akad kadwak diti balaymi. Cristel Latan ti iyawag mo kanyak. Taga Sambales kami ngam Pangasinan ti puon mi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak bareng mapagasatan met a mapili a maidrama nang runa ita a panawan. Tatipadas ko ket napasamak iti panawan ti Paskwa. Dua kami nga agkabsat ngam ni manong ko ket adda iti balasiw taaw tatinulungan ti kabsat ni nanang. May sa asigod a mangalap ti amak idi saan pay a naka-abroad ni manong ko. Rogyak man nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Tatang, imawag ka din ni Manong? Anyang iti madamag? Saan pa'y mat nga imawag anak kao? Amang ano makumikom iti trabaho na, iso adi na pa'y lama isa parte umawag. Excited ako na makaamo, no makaawid mo't laang ni Manong o may agpaskwa diti Pilipinas, tatang. Mano atawon mo't aditay nakadun na no kasta Paskwa. Talaga akasta, Cristel. Tano agtrab-trabaho ka ijay abroad, saan na masigurado no kaano a makaawid ka? Wen nga rod tatang. Ngam naragsakak lata. Tanatulungan daan ti anakapan iti pagilyan nga ayan da ita. Pudno da ita, Cristel. Dakkel ti na itulong jay ikityaw kada kayaw. Nang runa iti panagadalyaw. Di na tayo binaybayan. Mabainda ngamin unay kan ka, tatang. Gapo siguro iti inaramid kada kayo ni nanang idiubing kami pay kan ni manong ko. Awan kanya kunday jay anak. Basta naragsaklakit di jay inayo iti simurutan na asabali a lalaki. Diyak mo't mapilit nga agtali na dito inudinan kayat. Ay, bilibak nga rod kada kayo, tatang. Tadiyo pulos ginura ni nanang iti pananggulib na kada kayo. Adamat basol ko, Cristel. Diyak mo't maipaay ti kalkalikaguman na apanagbiag. Takasano kat may sakla amang ngalap. Apa gusto lang ti matmat gadak para iti kasapulan tayo. Saan arason day tatatang? Ngamin, saan mat anapatag ti na materyalan abanag? Ti importante, saan tayo anaglangan anangan? Ngam saan akontento di inayo iti kastapa nagbiag. Iso kinay kayat na disimurot iti sabali. Tay makaipaaykan kuana iti tartarigagayan na anam ay ti panagbiag. Hello, Rene, anak ko. Nasaya at taimawag ka. Pasensya kayo na Jack nakaawag at agos, tatang. Inasikasok namin dagiti rumbang amay lipas ko dito yung trabaho sakbay nga agawid ak dita Pilipinas.
Agpaiso anak ko, makaawid ka itaapas kwa. Wan tatang, talagang ikagumakta gawid. Takailiw kayo unayin ka ni ading ko. Ay na, katnusang kadamag na no imawag ka kanaon. Takayat naapan ka no makaawid ka matla ang wan no saan. Talaga mailiw mo dun kanyak ni Cristel tatang. Ay klaunay anak ko. Ay wan kayam, kumusta mat ni Antem? Nasayaat mo tatang. Dahil chay, enjoyin na mo dun at kinasenyor na. Basta di mo liwayan ti kanayong agyaman iti pamilyada anak nang runakan ni Antem. Di tayo maragpat ti kasasaad tayo ita no saan aga po iti tulong nga impaida. Wan tatang, kan kanayin nga ikarkararag ko, asapay la kumata umatidlog pa iti biyagda. Tapno masupapakak mat dagiti tulong da kada tayo. Wan anak ko, manmanon ti kas kadakwada. Saan da makalipat iti naggapuan da, ken saan da naimot at tumulong iti pada da ataaw. Putnutin bagayo tatang. Sige nga rodon tatang, di kayagdanag, tadaak to dita, sakbay ti Paskwa. Ay wun anak ko, namnamaan biday ta. Ket agan anat ka akanayon kumusta naklaengan kada Antem? Nagpress ko matinti angin dito parke, sis. Naimbaglangan ata na panunot naman ti umayag pa share dito. When tap na makarelax tamat sagpaminsan. Ay. Makarelax ko na. Ngam nagunagmatisan na ay mo. Kasla ibagpaklay mo matinti sa ngalubungan. Junie. Hey, excuse me. Anya, Johnny? Jane. Jane, kunak ko ma. Pasensyakan. Abay, sis. Anya man ti pampanunutam. Danda nila nga rodan ti Paskwa. Rumban ko mang agragsak tayo manan. Day tangarod kat. Umadanin ti Paskwa. Iso akastoy manan ti riknak. Ha? Apay? Amom, tunggal dumtang ti Paskwa. Kanayon amalagip ko ni nanang ko. Ar-ara paapak matdi kompleto kami kuma, no dumtang day tanga aldaw. Kasano ang mapasamak day ta? Timot ko na masimuro taniti sa bali alalaki ni nanang mo. Sigurado, naragsak itan, iti sa di naman nga ayan na. Sapay ko matakas tangagpay so, sis. Uray ubingak pa idi pinanawan na kami. Mailiwak latakan kwa na. Ay, sabagay. Sana basta mapunas day tarik na. Kumusta nga tamot ta ni nanang? Adda nga ta anak dan iti lalaki asimurutan na. Kasano nga tamot tan ti biyagda? Ala, naimbagman ta mapanunot mulat ta dagit abanag kalpasan na pinanawan na kayo? Nasakit at talaga ti inaramid na. Takinabaalan na kami a pinanawan para iti bukod na pagragsakan. Naimbaglaangan tada ni tatang anang tartarabay kada kami. Itilaksid ti inaramid ni nanang kankwana. Damagak man lang kan kasis. Kahit mo pala makita dya inam no bilang. Kasanumot nga dya amam. Awan problema ka ni tatang, sis. Tadi na kami insuro agumura ka ni nanang manipod idi ubing kami. Ni manong ko ti pampanunutek. Talaga at tumukno sa dilangit tigura na iti inami. Isungay papay na amin nakasapulan mi, kan amin na pagragsakan ni tatang. Tapno mamin pinsanan amalipatan ni tatang ni nanang ko. Ay, nagasat kayo. Tadaamayo na kasingsingpet. Di na kayo pulos binaybayan, sis. When Jane, iso nga ipatpatag mi unay kan ni manong ko ti amami.
Nasaya at tasimangpat kan Cristel, anak. Apay anarabian ka? Pasensya kayong tatang. Adami na pananmi ka ni Jane agayam ko. Kasta aya. Ay wan, ada na pintas ada mag-anak ko. Anya day tatang? Imawag ni Manong mo kat impakaamo na nga agawid ka no dito'y Pilipinas ta dito'y nga ag-Christmas. Ha? Agpaiso tatang? Ay na, agyaman ak ta makaawid mo't laangan. Wan nga rod anak ko. Kompleto tayo nga aga-ama inton Paskwa. Mas kompleto tayo kuma. Nood ni nanang. Cristel, anak ko. Nabayagan apanawan nga awan damag tayo maipapan iti inayaw. Kan sigurado ana nagsaken dayjay iti din na tilalaki asim murutan na. Awan to nga tati gondaway ang makita tayo pa'y ni nanang, tatang. Jak masungbatang day ta sa lunsod mo, anak. Basta ikararag tayo. Asapay kumata na saya at isasaadan di inayaw no sa dino man ti ayan na ita. Nalabit aga po iti kinakurapay, iso na aramid ni nanang ko aguliban ti amak manang Emmy. Pudno nga ubingak pay idi, ngam na imatangak ti saem anarik na ti amak. Tauray siyak, nagsakit mo't tinakam ko, idi simurot ni nanang iti sabali. Ngam iti laksid ti pan nakapasakit idi ti amak, di na kami binaybayan. Kat nagpursigilat ta, iti likudan ti kinarigat ti panagbiag mi. Naimbaglaangan manang, taadakabsat ni nanang anang tulong kada kami, nang runa iti panagadalmi kan ni manong ko. Mabain ngamin ti dakdakamatak nga ikit ko iti amak, gapu iti inaramid ti kabsat na. Isu tinang paadal kada kami, aging ga iti nakaturpos ni manong ko, sana matla tinulungan ang makapan iti pagilian nga ayan na. Dayjay matan ti gundaway ang nakalungaw kami iti napalalo a kinarigat. Iti na minsan nga ipapan ko iti balay ti gayem ko. Naimbag tayo may ka dito balay, sis. Tap na da ka sarsarita. Apay aya, kaslada pa kariribo ka ma. Kasano? At daing padamag ti katrabahuak, may papanditi may sa kano abaket, anasarakan tayo ti sirok ti rangtay. Ike kano nga agnanaad. Kat masakit kano, iso nga yung panday ti ospital. Oh, anya ti pakainaigan day tayo ti mapaspasamak kan ka. Awan nga miti makamamu iti day abaket, iti lugar ang nakaalaan takang kuwan na. Agdamdamag da, no adadag iti agsapsapul iti kakabagyan da, mapukpukaw. Ha? Amumutin, analok ng ti pusok. Kanalakaakla nga maas-asyan ng runa kadag iti kakastabanag. Iso akas na nagmadi, tiriknak, gapo iti na istorya kanyak di katrabahuak. Sis, mabalin ka di ako yuganak? Ha? Sa dino sis? EJ Mall?
Iba share na, tapno sa maya tirik nag. Ay, gay, makitiday ta. Saan ta nga pasyar? Ha? Agpakuyog ak kumaamapan iti ospital nga ayan ti istorya abakat. Anya? Mapantay dyan? Sis, imbagak lang nga rodan, anak kapoy tiriknak, may papaniti ka kastabanag. Ita, kaya't makuyugan ka amapan idjay? Kan may sana dito lugar tayo ti ayan ti bagbagakan ka. Iti ka ba nga ibang alugar day jay? Pangaasim sis, di na ko mapaayan. Talaga kayat ko makita di ibagbagam abakat, anasarakan ti katrabahwam. Sis, angot pa lang dito ospital kat kasladada na kumapoy dagiti tumeng ko. Kasano pa yan? No, data ni ti mismo nga ayan ti ibagbagakan kaabakat. Pasensya kan sis. Ay, day tanjim bagatin nurse ang nagdamagan ta. At day ti bakat. Kasta nakaturog mat. Asit ganta ka di, wano agsublitan tulain yan. Asit ganta sis, pangasim. Ay. Asit ganta, nga uray, kasla, jak may adang dagiti saka, kiti panagriknak. Anya? Api namin ayang interesado ka launay. Basta, alan, asit gantan, pangasim. Okay, umay ka nga rodan. Paging Dr. Dizon, please proceed to emergency. Aday ta. Adatan dito mismo nga ayan ti bakat. Ay na, nakakaasi ti lang na nakaturog. Kasla malunag ti pusok, gapoy tinalaos ka asik kang kuhan na. Diyos ko. Sis, apa yan? Apa nga agluluha ka matan? Paging Dr. Dizon, please proceed to emergency room. Dr. Dizon. Isuday tatiinak. Anya? Wenjin, isuday taninanang. Ay, Diyos ko. Anya, tinapasamakan ko, ana. Abaya nagbalin mata nagaslagpal pala lang, ana. Ay, Diyos ko. Allah, sis, tsakin pag-arop. Ay, gayam. Itala ang malagip ko. Naistorya mo kanya ti may papaniti. Ay, sis, sorry. Diyak na panunot adagos ti may papaniti inam. Ay, pasensyak nakla ko man. Iti nagbalin adjar ko, ha? Awat di basal mo, Jen. Awat di rumpagay kindawa may ti pamakawan. Sis, anyang iti plano mita. Nas ka na maamuan ni tatang dito eh. Agawin ang tayo nagsukunan ni tatang. Masapal nagsubli kami matlang dito ospital. Masapal na maamuan di amak na ito eh. Apay anarabian ka, anak. Kung nakman no napankalaeng iti balay ti kayimaw. Pasensya kayong tatang. Pudno anapanak iti balay ti gayem ko. Narabyan kami. Naggapo kami iti ospital iti kabangibang alugar. Ospital? Nay, ano ti inaramid niyo ijay? Asino ti na ospital, anak? Ni Nanang, tatang. Nasaraka ko ni Nanang.
Anya, kasanoan na pasamak day ta, Cristel? Sigurado ka, aninanang mo tinakitam anak ko? Wan tatang, sigurado ak, jak masungbatan ano niya apay dagiti sa ludsudan nyo. Nagawi daktap na umay ko ipadamag kada kayo. Kan tap na sukunan kayo. Takayat ko nga agsubli tayo iti ospital iji kabang ibang na ili. Nga ayan itaninanang. Cristel, anak. Pangaasiyo tatang, saan tayo nga agtaktakpay? Mapan tayo itamat laeng. Diyos ko, dinanang mo nga agpaiso daytoy, Cristel. Tatang, Nga maapay akas na tilangan, Anya tinapasamak kan kwa na. maamuan tayo. Apaman ang makariing tatang. Idi pa'y kalman nga awan puot na ko na ti doktor. Nakapsot ka noonay ti bagina. Kaslasaan anang nangan iti sumagmamano nga aldaw. Ay, anyan dayto yan napasamak iti inayaw. Oo na yan. Sa dino ti ayan ko. Ata ka dito yung ospital, ason. Lauro? When? Siyak nga rod, ason. Siyakmat na ito'y nanang ni Cristel. Cristel? Anak? Apay nga adak dito ospital. Kasano anaamuan nyo nga adak dito Ason, da kami ti rumbang nga agdamag. Anya tinapasamak kan ka. Apay nga iti sirok tirang tay ti pagnanaedam. Impagarup mi no napintasan ti biyag mo iti lala. Pakawan anak, Lauro. Nabayagan na nagsina kami. Ngamjak nagsubsubli kada kayo. Gapo iti nakaro abain ko. Gapo iti panangpanaw ko kada kayo. Kunak mo nasaya aton ti biyagyo, nanang. Anak, manipod nagsina kami. Nagkatang-katang akon. Kumpurme a lugar tinapnapan ak. Aging ga idi akon makatagad para iti bagik. Nagdesisyon ak nga agsubli ditoy. Ngam saan nga iti mismo a lugar tayo. Nanang. Ason. Nalapit aday iti dusak. Nga po iti inaramid ko kada kayo. Nagpapawiyak ti amin. Amo ka saan da ka mapakawan. Kapoy tinaramid ko kada kayo. Di ka kumagsaon iti kasta, nanang. Ipagpatagda ka. Husto ni Cristel. Napatag ka kada kami, ason. Isungak paimbag ka. Tayawid da kan ije balay. Anya, kasanong tinaw ng anak ta. Amo ka nalaos ti kura na kanyak. Katinak to pulos mapakawan. Saan ko man aday tati panunutam, ason? Basta agpapigsa ka. Taagawid tayon ton ije balay.
Rene, anak ko. Naimbag ta nakaawag ka manayin. Umawawag ka kinikalman tatang. Ngam di yung sungsung batan ti awag ko. Apa yan? Anyat mapaspasamak dita. Kwa anak. Napan kami ngamin nakitsinday di adem. Iso ajak na sungbatan ti awag mo. Kasta ka di tatang? Tatang, agawid akon makalawas sakbay ti Paskwa. Magagaran ak unay na makakita kada kayo ni ading ko. Uray da kami iti adem, Barok. Talaga nga urayan mi ti panagawid mo. Ken, adan to sorpresa mi ken ka, anak ko. Ni, anya dita sorpresa, tatang? Di kad pa'y saanan a sorpresa no ibagak itan, Renay. Talaga na isam kayo ti sorpresa, tatang. O sige nga Rod, orayin nyo ti sasangput ko. Uwan, anak ko. Agandan ka iti biyahem. Nga agdwa-dwamot ni tatang manang Emmy. Tapodnukat nga rod ang nalaos tigura ni manong ko iti inami. Uray ti inak, ammo na dayta. Iso adi na kayat ti agsubli iti balay mi. Ngam uray agkadkad amayawid iti balay mi, awan tinaaramidan na. Talaga nga ingkagumaan mi amayawid iti balay. Ditan anaamuan mi tinagbalin akasasaad na, sipod pinanawan na kami. Nakakaasigayam ti inak iti sidong ti lalaki asimmurutan na, iso nga ingkadeng na tinakisina. Ngam dinan ginandat tinagsubli kada kami, gapo iti nalaos abain na. Diyak amumanang ngam napukaw amin agurak iti inak, apaman anakitak, kat amok akastamot tinarik na ti amak. Pinakawan mi ni nanang, ngam ti parikot mi, kat ti umadanin a panagbakasyon ni manong ko arine, manipod balasiw taaw. Napalalo ngamin tigura na iti inami, kat saan mi nga ammo, no anya ti agbalin a reaksyon na, apaman a makita na ni nanang ijay balay mi. Danin sumangpat ni Rene manipod balasiw taaw ason. Ijaya nagtrabaho, apaman ang nakagraduar, ta inalan ni kabagis mo ijay. Dakil ti utang mi anaimbag anakam kan ni kabagis mo. Tano saan nagapo iti tulong na, nalabit asaan ang nakapagtuloy ang nagadal dagiti anak ta. Pakawanan na, Clauro. Saan ko nagbalin ang miserable ti biyagyo nga aga-ama, no addaak nga inada iti sidong niyo. Pagbababawyak ti inaramid ko, katagyaman ak, tanapakawandak. Ason. Amok akaguran ak unay ni Rene, katjak mapabasol ti anak ta. Aklunak anyaman ti agbalin a desisyon na, apaman na makita nak dito'y balay. Amok ang maawatan tumutlaang ni Rene ti amin. Ipaayan talaang iti na panawan. Numunakit ni kabagis mo ti imbilang na nga ina, manipod pinanawan na kami. Kasla, diyak kabailan ti agpakita ken kuana. Mabainak unay iti inauna nga anak ta. Ason, jak insuro dagiti anak ta agumuraken ka, anyaman ti nagpasulam. Tati kayat ko,
Raaman da kalata, gaputa si kakat nga rod ti inada. Saan tayo kontrolado tirik na kan panunot ni Rene? Dupay kasta, ikarkararag ko asapay ko ma. Tama pa kawanak nga agpayso ti anak ta. Tatang, adakon. Ay na, nasaya at mutadakan anak ko. Manong, agyaman naktasin mangpot kan. Ading. Mailiwa ka talaga kan ka. Ay, Cristel, paunagumpay ni Manong mutap no makainan na. Nawati-wat ti biyahe na, iso nga amuk na banawg. Umunat ka, Manong. Agyaman nak ading. Ala rin agi na nakapay anak, tayo nakisagaan na dyan makan, amok mabisin kan. Talaga, tatang, dagitimit lang ka di paborito kasi dahin tinaisagana, tatang? Wen, anak ko. Cristel, agsarsarita kayo pa ilaan ka ni Manong mo, tayo nakagidasaray. Nabsuga ka talaga, tatang. Nagimas dagitin sa gana yung amakan. Agpaiso, Manong. Talagang amoy dagiti paborito ka makan tunggal agawid ak diti Pilipinas, Talaga nga espesyal tinay sa gana. Ta espesyal mo tinagluto, anak ko. Talaga nalaing kayo nagluto, tatang. Saan ani tatang tinagluto, Manong? Ha? Sino? Sika, Cristel? Manong? Anak ko, ti sorpresa mi nga imbagakken ka, tinagluto ka dagita. Ha? Sino, tatang? Ti nasayaat, umay ka anak ko. Tapno makita mo sino ti ibagbagak sorpresa. Anya aramidan day ta, bakit diti balay tayo? Anak. Anak? Akawan. Mangmangag mo ka diti bagbagam? Anak? Adaya anak mo? Awanin, manipod pinanawan na kami. Rede, anak. Pangaasin. May anak lang, tatang. Nagpuskol mo tentero pa man nagsubli dito Kalpasan ti panang panaw mo kada kami itinaunday panawan. Gapot ang mayatan ti biyag mi, isa nagsubli ka maten? Tapno mairaman ka iti tartari gagayam a kinarang ay ti biyag? Nga iso ti saan na ipaaikan ka iti ni tatang, isa asimurot ka iti sabali a lalaki? Manong, saan ko mamatakas na ti panagsasaong ka ni Nanang? Apay, Cristel, nalipatan mo ti amin nga inaramid day tabakat? Nalipatan yun ti pananggulib na kada kayo, tatang? Iso nga imanugot kayo ang nagsubli ditoy? Anak ko, inamlat ti inayo. Ina? Apay, nagpakainaaya kada kami kaniading ko. Bilibak nga rod ka, bakit? Magasam? Kinabailam a pinanawan dagita anak mo? Ti pamilyam? Para lang iti bukod magpagragsakan? Kat ita,
Nagsubli ka kaslawan anyaman ti amin nga inararamid mo? Aklo nag-aamin nga ibagbagam anak ko. Amo ka sana rumbang nga mapakawat tinagpasulak kada kayo nga aga-apa. Nasaya at matam mo. Iso ano kayat mong agtalay na idaan na talina ay dahi ti a pamilya? Pumanaw ka. Saan da ka kasapulan? Kinabailan mi tinagbiag nga awan ka. Naimbag pa di kabsat mo. Ta iso tinangisandikan ka. Iso titimakdarapan na kainami manipod pinanawan na kami. Katamam no apay. Gapo ta mabain unay kan ni tatang, gapo iti inaramid mo. Ngamsi ka, awan apulos pabain mo. Hoston Rene, saan kumamata kasta? Pakawan ng daktatang. Ngam nasakit para kanyak ti inaramid na kata kayo. Da kayo ti erikrik na tatang. Amok ti panagsagabayo manipod pinanawan na tayo. Isong aron nga naramid ko mat ti amin. Tapno maipaay ko ti kasapulan nyo. Ipatpatag kayo unay tatang. Kat kabailak ti agsakripisyo tapno masubadak ti sakripisyo yung kada kami nga agkabsat. Manong, kaya't bilaan ka ni tatang ang mabukal manan ti pamilyatay. Isa pinakawan mi ni nanang. Kan marik namin ang nagbabawyan ng ti amin. Pasensya kan, Cristel, ading ko. Pumanawak pa ilaan. Kat sa anak nga agsubli dito'y balay. Aging ka nga addaday taabakat dito'y pagtaingan tayo. Kawanandak, gapo kanyak, nariribok manen tinatalina ay apa nagbiag yung agama. Ti kaagsaw iti kastaason. Maawatak na Rene, no apay ana isawang nadagijay. Gampatsik ang makaamiris matlaang ti anak ta. Agpaiso ti ko na ni tatang, nanang. Saan ada ka sa tao ni Manong? Ikan tayo ko maitinananay a panawon ang makapagpanunot. Mamati ak apagbabawyan na matlaang ti amin ana isawang nakada kayo. Pudno dayta. Kabaalak nga ibturan amin nga isawang nakanya kanak ko. Nagbasulak. Isarumbang laang nga agikaroak. Katsapay ko ma. Tadumtang tumatlaang ti panawan ang mapakawanak ni Manong mo. Di tay mapukawan iti namnama ason. Ni Apo Diyos topay kat mamakawan. Datayon tulakit din na pinarswa na laeng. Kan maysa, sika ti inada. Katamok nga iti kaunggan ni Rene. At dapay laeng nakatalimang apamatag na para kan kakasinana. Kan maysa, nagawid ni Rene tapno dito yung agselebrar iti Paskwa. Iso apat tsak ama amiris na ti pudno aka ipapanan ti Paskwa. Pudno day tananang. Ada kami dito'y kanitatang. Saan da kayo abaybayan? Tulungan da kayo amang kid daw iti pamakawan ni Manong Rene.
tuya balay tay na turong tumangan ti Rabii. Dandanin ti panakayanak ni Apo Jesus, nanang. Tatang, manula a minutosan, noche buenan. Naisagana tayo mo tundagi ti makan a pagsasangwan tayo. Wen, anak ko. Ason, saan ka kumaanalitay? Rumbang agragsak ka, takalpasan tinaunday a panawan. At to'y tayo amang sarabo iti panakayanak ti Mesyas. Lauro. Sa bagay, maawatak ti marikriknam. Amok na niya ti pampanunutem. Ngam saan na tayo abaybay anti Diyos. Amok adumtang matlang ti kundaway ama kumpleto ti pamilya tayo. Sapay la ko Lauro. Katulitak ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Tatang, nanang, adda ka na ni Manong dita paraangan. Agpaiso anak, apay nga ron adipay la sumrak dito'y balay. Kunana dito'y text na amabain ka no nga umunag. Gapo iti naaramid na. Anya, mabit lang. Lauro, mabalin ka di. Ipalubos mo asya kung tirumwar a makisarita ka ni Rene. Ason. Pag-aasim, Lauro. Umanugot ka kuma. Apay kit din asaan. Sige, Ason. Orayin da kayo laangan ka ni Cristel ditoy. ngem tumakder ka tawatem tait den danana no basit ketag panayon ka. Rene. Ha? Pag-aasim ta denggan na kumapay. Kalpasan na. Raamag ti anyaman a pangandang mo. Kat ikarik. Di nakton makita iti kaanuman. Kas itinakon-akon kan ka. Amok asaan a mapakawan tinaramid ko. Di pa nangabando na kada kayo. Kapulaang iti bukod ko nga interes. Kat kayat ko laang amamuam. Dahil di apanang panaw ko kada kayo. Kat isumatan tinangrugyan ti Kalbaryo. Ti langit nga impagarup ko amagunod ko idi madayuak. Tiyak pulos na rin na. Agsipod taday di matlaang ang kanito. Anang rugya nagbanin nga impyerno ti panagbiang ko. Mamati ka man wano saan. Pinanggap ko nga ornosan ti malikog anaramid ko. Ngam na unaan ako di ti maihid. Mano a Paskwa tinaglamas. Ngayon nararapaam ko ang makatanda kayong anak ko. Ngamawan kirat ko. Isakin ay kayat kung tinagbalwalang. Idi pinanawak tinalaki anang sulisong kanyak. Itinapinta sa panagbiag. Agapuan na doapay a pinanawad kayo nga anak ko. Manipo titid. Awan at tingkar-kararag ko. Kadkinit-kintaw ko iti tunggal Paskwa. Ngunit di agbalin anasayaan. Di pa nagbiag yung aga-apa. Intulok ko na alamutan nagtilinay. Kansaam di pa nagmaymaysa. Agsipod ta amok. At ita talaga di kaibatugan ti nagpasulag. Saan ko ang nagayatan di pa nakasara kanyak di anim? Pakawanan na anak ko. Ala, sumrakan di tabalay.
Tapno makapagdadan na kayo matlaang nga mag-celebrar iti Paskwa. Talaga kadi, amay turod na kami ang panawan manan. Nanang. Pagkawanan na. Pagkawanan na kamat nanang. Pagkawanan na. Rene, anak ko, agyamanak, dahituyen ti kararagsakan a Pasko para kanyak. Tatang. Manong Rene, agyamanak. Awan na nyaman na ading ko. Tatang, takinapod no na. Damo pa ila nakitak ni nanang idisimang petak. Kayat ko nga arakupan. Nga marimimbaw lang amin ti sakit tinakab ko gapoy tinapasamak. Ulit ang kidaw. Gusto nanang, awanin ti rumbang ay kidawan niyo di pamakawan. Lipatin tayo tinapalabas. Ket mangrugi ita, mga barwanan tayon. Agyaman anak ko. Naragsak ka Pasko. Naragsak a Pasko kada tayo amin. Naragsak a Pasko. Ang pag-ibig naghahari. Tagtagainap tinapasamak manang Emmy. Iti kaaldawan ti pannakayanak ti Mesyas, nabukal manen tinarakrak a pamilyami. Kasta unay aragsak mi nang runa ni tatang. Agyamanak iti Diyos, tadinangag na ti kararag ko. Agingga iti baro atawan, nagdadan na kami anang celebrar. Kat kalpasan ti sumagmamano alawas, nagsublin ni Manong Rene iti balasiw taaw nga adda isem iti rupa na. Pudno tay kunada nga amin adawatan tayo iti Diyos kat ipaay na iti umno a panawen. Awanan ti dawatek pay manang taimpaayan ti Diyos amin at tartarigagayak. Daytoy ti padas ko manang. Kat kayat kayo man pa'y akablaawan, itinaragsak a Paskwa, kan narangpaya a baro atawen. To'y pagayam mo, Cristel. Pagayam ko a Cristel, maragsakan takaw maudyanan na, nabukal manen tinabayag anarakrak a pamilyayo. Kat dayawan kayo nga agkabsat, agraman iti amayo. Tanayat nagyo ti pamakawan iti inayo, kat nagtalinaad ti respeto ken pammatagyo ken kuana. Sapay kumata ipaayan ti Diyos, ti atidog pay abiyag dagiti dadakkelyo, tapno na naman nyo pay ti imnas, tinabukal manen a pamilyayo. Agnanayon ko mati parabor nga ipaay ti Diyos, iti pamilyayo. Kayat kayo man mat akablaawan, itinaragsak a Paskwa, ken nagasat abaro atawen tayo amin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyaya. Tintun, mapunas, dito'y lagi.
bibiyak.